sorti. Là, ça revient. Hello. Comment ça a fait sortir C'est les gens. derrière, hein. C'est derrière en fait. Ça vient d'où? Ça fait flipper. C'était vraiment proche, quoi. On aurait dit que c'était juste au-dessus, quoi. Mais t'imagines la longueur du truc pour avoir un bruit comme ça? Mais c'est un nettoyage ça, non? C'est pas un Karcher?